Wah. Yo, halo Re, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi ada saya di sini Cak Lonjong Salam Lonjong. Hiya. Dan ada juga Miss Lonjong di sini. Iya, bagaimana kabarnya Miss Lonjong? Alhamdulillah baik, Cak. Dan alhamdulillah kita dipertemukan lagi di video malam Jumat guys ya. Dan seperti yang di request sama kawan-kawan ini, ternyata banyak sekali yang suka dengan reaction dari Miss Lonjong. Jangan panik, ada saya di sini ya. Kita ketakutan bersama-sama. Oke, dan jadi Rek ya, di video kali ini kita akan mencoba untuk mereaction video dari top 5 Malaysia. Dan ini kebetulan top 5 Malaysia ya. Ya, top 5 Malaysia. Dan ini video sudah lama sebetulnya, tahun 2020. Tetapi ya, di video ini nanti tajuknya adalah 5 tempat paling berhantu di Malaysia, tetapi masih beroperasi sampai saat ini. Wah. Nah, biasanya kan kalau tempat berhantu itu kan tidak dioperasikan lagi, ya terbengkalai, abandon begitu kan guys ya. Tetapi untuk yang satu ini sepertinya agak spesial karena sampai sekarang ini masih digunakan. Wow, nyalinya ya. Betul. Nyalinya besar sekali ya. Iya. Kerja di sini ya. Ini yang uniknya di sini karena tempat ini ternyata masih digunakan loh ya. Wah, kita juga tertanya-tanya ini videonya seperti apa ya. Kita akan mulai untuk meriset bersama-sama guys di malam Jumat, tetapi seperti biasanya. Oh ya, sekedar mengingatkan buat kawan-kawan yang beragama Islam, jangan lupa sholat dulu. Betul sekali, jangan lupa sholat dulu ya. Oke, tanpa membuang masa langsung saja kita mulai guys ya. Video dari top 5 Malaysia guys. 5 tempat berhantu yang ada di Malaysia tetapi sampai sekarang itu masih beroperasi guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari ini admin akan mengulas tempat di mana filem bangunan dirakam dan misteri tingkat yang dikosongkan di KLCC dan banyak lagi. Di sini terdapat 5 tempat paling berhantu di Malaysia yang masih beroperasi. Nomor 5, Pusat Latihan Memandu di Selangor. Oke, 5, Pusat Latihan Memandu. Pusat Latihan Memandu. Oh, latihan kereta ya. Iya, betul. Jadi mungkin pusat latihan memandu ini diperuntukkan untuk orang-orang yang mau mempelajari ya bagaimana cara memandu kereta, memandu mobil, menyupir mobil. Iya, nah, betul. Itu ya. Pusat latihan memandu ini merupakan lokasi rakaman filem bangunan dijalankan. Tempat ini merupakan antara tempat paling keras di Malaysia kerana mempunyai banyak gangguan mistik yang dirakam. Dikatakan tempat ini mempunyai kes polis terhadap kehilangan misteri 2 orang pemuda pada tahun 2010 berdasarkan rakaman CCTV daripada bangunan pusat memandu tersebut. Kedua-dua pemuda ini hilang sewaktu ingin melarikan diri dari gangguan mistik dalam bangunan tersebut ketika menuju ke tangga untuk keluar dan terus hilang selepas itu. Mangsa yang pertama menuju ke tempat itu pada lewat malam mungkin disebabkan ingin bermain dengan kameranya. Ketika dia menuju ke tempat lain, dia meninggalkan kameranya di atas meja dalam mod rakaman. Hal ini kerana beliau berasa tidak selesa seumpama ada sesuatu yang memerhati. Semasa beliau kembali untuk mengambil kameranya, didapati kameranya beralih arah dan dia terus lihat meneliti rakamannya tadi. Di sini kita dapat melihat terdapat lembaga yang tinggi sedang berlari melaju ke arah yang ditujunya tadi. Wah. Oh iya, betul. Bener ini kan? Betul ada bayangan gitu. Mangsa 1 ini ya, korban pertama. Selepas melihat rakaman itu, dia terus lari menuju ke tangga untuk keluar dari bangunan itu. Sewaktu menuruni tangga, dia sepatutnya keluar melalui pintu di bawah ini. Namun dia tidak kelihatan dan terus hilang di situ. Loh. Mangsa kedua pula dikatakan pergi ke lokasi yang sama bersama tunangnya untuk mengambil barang di pejabatnya. Namun ketika berada di situ banyak gangguan yang berlaku. Gangguan tersebut dapat dilihat pada rakaman ini di mana 3 skrin komputer tersebut tiba-tiba nyala loh. Ini pelik sih ini ya. Ini udah jelas ini real ya. Real. Ini macam mana kan
sepi, ya kan? Ini tiba-tiba screen komputer ini nyala semua ini. Nyala semua langsung gitu ya, Cak. Iya. Aduh, jangan dilihat. Ini kan dia tengok gitu kan. Ini siapa yang nyalain gitu kan? Ada yang ganggu. Nah, ada lagi. Astagfirullahaladzim. Nyalain lagi. Aduh, lari ke tangga untuk keluar dari situ. Dia tidak kelihatan membuka pintu keluar di bawah ini Loh. dan dikatakan hilang sewaktu menuruni tangga itu. Semasa beliau melarikan diri, pintu pejabatnya tertutup, sofa bertukar kedudukan dan skrin komputer terpadam dengan sendiri. Menurut kru filem bangunan ini, kesemua rakaman ini diambil CCTV bangunan tersebut dan tidak diubah atau diedit sama sekali. Selepas kehilangan itu, kedua-dua mangsa ini tidak lagi kelihatan sehingga kini dan peristiwanya itu masih menjadi misteri. Iya, hilang. Pelakon dan pengarah iaitu Khair Rahman dan rakan-rakannya untuk pergi ke lokasi bangunan ini dan merakam sendiri pengalaman sebenar mereka di sini. Ketika rakaman sedang rancak dijalankan, salah seorang dari rakan mereka dirasuk Kesurupan ya, dirasuk. dalam bangunan itu sehingga kan dia diheret melekat ke dinding berhadirat tangga di Wih. mana mangsa pertama hilang. Selepas itu, rakaman terpaksa dihentikan kerana bimbang atas keselamatan mereka. Bisa di atas begini? Iya, bisa Dulu. nempel di tembok ya, Cak. Itu mangsa yang hilang masih belum ditemui. Peristiwa kehilangan kedua-dua mangsa ini pada bangunan yang sama merupakan antara kejadian misteri paling menakutkan di Malaysia. Terkini, kawasan bangunan ini masih lagi beroperasi sebagai tempat pusat latihan memandu dilengkapi dengan litar memandu yang profesional serta merupakan antara litar memandu yang terbaik di Malaysia. Oke. Jadi kalau kita lihat bangunannya, ini sebenarnya masih bagus sekali ya. Normal ya, maksudnya Normal. Ini gak ada kesan-kesan horornya itu nggak ada sama sekali, betul. iya kan? Nggak ada kesan horornya, karena memang di samping itu kan memang tempat ini kan memiliki litar yang cukup lengkap, komplit ya. Jadi kalau orang mau melakukan latihan memandu itu di sini tempatnya ya. Tapi nggak nyangka juga ternyata ada kejadian seperti itu dan bahkan ada dua orang tadi yang hilang ya. Sampai Dua orang hilang. Ketemu ya, Cek. Iya betul. Jadi masih menjadi misteri kata dari admin Top 5 Malaysia loh ya. Mungkin kawan-kawan ada yang tahu case ini apakah sudah selesai karena ini tahun 2020 ini rekamannya ya. 2010. Bukan, maksudnya upload Top 5 iya, Malaysia iya. ini kan 2020. Iya, 2020. Kejadiannya 2010 ya kan. Nah, sekarang tahun 2022. Apakah kira-kira sudah ada titik temu atau bagaimana? Mungkin boleh komentar ya. Tapi yang jelas kalau waduh, gimana ya? Mau membina tempat baru lagi juga sayang. Ini tempatnya masih bagus ya kan? Tapi kalau tidak dibina tempat baru lagi, takutnya nanti akan kejadian-kejadian. Ada korban lagi yang hilang gimana? Betul. Hilangnya nggak tahu kemana. Iya, jadi ada korban lagi, ada masalah lagi, takutnya kan seperti itu, ya kan? Dan itu masih digunakan sampai saat ini, guys. Betul. Serem ya. Kita lanjut lagi. First World Hotel. First World Hotel and Plaza adalah hotel bertaraf 3 bintang di Resort World Genting Pahang, Malaysia dan di Pahang. sebagai hotel terbesar di dunia pada tahun 2000. Wow, terbesar dunia, Cak. Sebanyak 7.351 bilik. Berarti kan itu sudah bisa disimpulkan kalau tempatnya itu besar sekali ya. Besar sekali, memang besar. Memiliki 10 buah restoran. Wow. Hotel juga berhadapan dengan Amber Court. Selain itu, mengenai peristiwa seram yang berlaku di sini ialah Aduh, siapa itu? Orang berjalan di samping. Tilam terasa seakan ada sesuatu berjalan di atas katil. Selain itu, peristiwa-peristiwa seperti kelibat wanita berambut panjang mengurai di dalam bilik dan TV terbuka sendiri tanpa banyak dilaporkan berlaku. Ini kes pembunuhan telah berlaku di sini. Difahamkan seorang wanita warga negara Cina dibunuh dengan kesan kelar di leher dan 3 tikaman pada badan mangsa yang membau maut di dalam bilik di tingkat 5. Terkini, First World Hotel menjadi pilihan pengunjung untuk bermalam dan harganya dalam RM400 semalam menurut Airbnb. harganya ini masih berapa tadi? 400. Nah ini 400 ringgit lah ya. Kita bulatkan per malam ya. Waduh. Kalau aku lihat di sini memang dari
tempatnya sebenarnya ini bagus ya. Tempatnya ini bagus. Nah, ada 7.351 bilik Iya, juga betul. ya kan. Lalu ada 10 restoran. Dan ini nih yang serem yang ini. Ya, ini yang serem ya. Jadi ada itu Pontianak. Jadi ada case di mana wanita Cina ini dibunuh begitu di sini guys ya. Betul. Dan sampai sekarang First World Hotel ya yang ada di Pahang tadi ya. Ada di Pahang itu masih beroperasi sampai saat ini ya. Hotel kualitas dengan bintang 3 ya. Itu misal kalau kawan-kawan mungkin ada yang pernah datang ke Atau menginap First World ya. Hotel menginap mungkin ya. Gimana? Rasanya Kesannya bagaimana? Kesannya bagaimana? Biasa aja atau horor gitu. Atau mungkin malah pernah mengalami langsung. Nah, boleh. mungkin boleh dikongsikan di ruang komentar guys ya. Ini cukup menyeramkan kalau ini ya. Menyeramkan, Kalau aku sih lebih baik tidur di stasiun minyak lah ya. Atau mungkin di inilah. Di kereta ya. Ya, tidur di kereta di pinggir jalan begitu lebih aman sepertinya. Atau kalau mungkin berpergian jauh ya. Kalau di mana lagi pilihannya? Masjid mungkin ya. Boleh. Nah, sekalian sholat, sekalian istirahat di situ, rehat, ya kan? Kalau aku sih begitu, Miss ya. Iya. Nggak tahu lah kalau kawan-kawan bagaimana. Sudah harganya cukup mahal ya. Berhantu pula, aduh. Berhantu horor. Horor. Auto nggak tidur nyenyak ini. Iya, auto nggak tidur nyenyak akhirnya kan, begitu. Nggak jadi istirahat ya. Iya, nggak jadi istirahat. Oke, kita lanjut lagi ya, guys ya. Nomor 3, Nah, nomor 3 ini ada Amber Court ya. Amber Court. Amber Court yang terletak Nah, inilah di- Island Pahang mempunyai 2 bangunan apartemen Deketnya tadi ya? Iya. 23 tingkat yang Oh, berusia kayak gini loh. 20 tahun. Tempat ini dikatakan berhantu dan merupakan lokasi sering berlakunya kejadian bunuh diri bagi orang yang kalah judi. Amber Court juga dikatakan mempunyai sebuah bilik misteri yang berpalang di mana dijadikan tempat menyimpan hantu kasino atau makhluk untuk memberi kemenangan kepada pemain judi. Terdapat berbagai gitu. kisah seram yang diceritakan mengenai bangunan ini. Antaranya, penginap akan mengalami kejadian aneh di waktu malam seperti TV terbuka dan tertutup sendiri, kedengaran orang bertukang, perempuan mengilai dan memanggil, budak menangis dan pernah menemui satu lembaga tanpa kepala sedang menunggu Ih. anak di dalam lift. Di samping itu, Amber Court juga pernah menjadi lokasi penggambaran filem Haunted Hotel. Pengarah Oh, iya. filmnya juga pernah diganggu sewaktu sesi penggambaran dijalankan. Penggambaran ini turut melibatkan lokasi di mana 7 ahli keluarga membunuh diri di situ. Dikatakan bilik B6 tingkat 17 merupakan bilik yang kerap diganggu makhluk halus. Oh, gitu. Waduh. Haunted Hotel. Kini, Hotel Amber Court ini masih beroperasi dan kebanyakannya didiami oleh warga asing yang bekerja di sekitar kawasan ini. Sekiranya anda ingin tinggal di sini, ada bilik yang disewa dengan harga RM1,500 hingga RM3,000 sebulan. Dikatakan harga Sebulan. di sini juga jatuh iaitu serendah RM30,000 untuk unit studio dan ada unit lain yang dijual dengan harga RM200,000. Nah, Amber Court ini tempat seperti apa ya? Apartemen gitulah ya. Oh iya. Ya, Amber Court ini apartemen. Jadi dekatnya yang tadi First Hotel tadi. Apa tadi namanya? First World. Ya, Hotel. First World Hotel ya. Memang sih kalau aku sudah lama mendengar kalau Amber Court ini sebenarnya bangunannya ini cukup keras, cukup seram ya, tapi masih difungsikan. Iya. Dan untuk apa ya? Dari pemilik, bukan pemilik, apa istilahnya, yang tinggal di sini itu bukan ini sih, bukan orang, rata-rata bukan orang tempatan sendiri, tapi orang-orang mungkin pendatang atau para pekerja asing begitulah ya. Nah, datang ke sini. Nah, ini ada aduh, seram juga ya. Dan juga tempat sekaligus tempat hiburan, tempat judi juga ya di sana, karena kan memang warga asing kan seperti itu ya. Biasanya. Nah, tapi ini sih serem juga karena aku pernah tengok ada salah satu vlog YouTuber dari mana ya, dari US atau dari Inggris ya waktu itu. Jadi dia mengunjungi Amber Court,
tapi itu waktunya di siang hari. Siang hari aku tengok gitu, memang suasananya cukup meremang juga. Jadi siang hari. Jadi ada ini kalau aku silap tolong dibenarkan guys ya. Jadi kalau aku tengok di vlogger itu ya, jadi sebagian tempatnya ini terbengkelai, sebagian masih ada penghuninya. Jadi begitu. Ada yang kosong, ada penghuninya gitu. Betul. Jadi aku nampak di situ banyak kereta-kereta terbengkelai, lalu ada kamar-kamar terbengkelai. Tapi di satu sisi lain ada juga penghuninya yang masih menempatkan itu sampai sekarang, masih menempati Amber Court ya sampai sekarang. Begitu. Jadi wah. Anda benar-benar pemberani ya. Ya karena memang di kondisinya dikarenakan terdesak, emergensi ya. Karena kan kalau pekerja asing maybe ya entah itu dari Cina, India atau dari Indonesia maybe ya, karena terdesak gak ada tempat tinggal, akhirnya mereka mau nggak mau ya harus berhadapan dengan hal itu gitu loh ya. Mungkin ada kawan-kawan yang pernah mempunyai pengalaman melewati Amber Court maybe atau mungkin pernah singgah. Nah, mungkin kalau pas ketika yang naik motosikal hujan depan ada Amber Court berteduh gitu ya, barangkali saja ya. Nah itu mungkin boleh berkongsi di ruang komentar guys ya. Amber Court sampai sekarang masih beroperasi. Minat kesana? Enggak ya. Taunya ini tempat wisata aja nih. Meskipun hujan deras aku mau pulang aja. Oh gitu ya. Lebih baik berbasah-basah ya. Iya. Daripada berteduh di Amber Court. Oke. Kita lanjut lagi ya. Sekolah Menengah Kebangsaan Victoria. Oh, ini sekolah Victoria Institution ya. VI atau Sekolah Menengah Kebangsaan Victoria telah ditubuhkan pada tahun 1893 khusus untuk pelajar lelaki dan hanya tingkatan 6 untuk pelajar perempuan. Ia merupakan antara sekolah yang terbaik di Kuala Lumpur berikutan pencapaian cemerlang dalam bidang akademik dan kokurikulum. VI memainkan peranan dalam sejarah tanah air apabila dijadikan markas tentera Jepun pada Perang Dunia Kedua dan disenaraikan dalam warisan kebangsaan pada tahun 2009. Di samping itu, VI telah melahirkan ramai tokoh termasuk Sultan Brunei Sultan Hassanal Bolkiah, ahli perniagaan. Ini aku baru tahu ternyata Sultan Brunei ya yang sekarang menjadi sultan itu lulusan dari Victoria Institution. Iya betul. Wow, ini fakta baru buat kita. Aku baru tahu ini. Sultan Brunei Sultan Hassanal Bolkiah. Iya. Krishnan, Allah Yarham Muhtar Dahari, Rashid Muhtar Dahari, Nun Ahmad dan ramai lagi. Selain itu, VI telah menyimpan pelbagai kisah misteri sesuai dengan statusnya sebagai sekolah tertua di Kuala Lumpur, di mana semasa tentera Jepun menduduki bangunan sekolah ini, ramai tentera British dan penduduk tempatan telah diseksa dengan kejam hingga mati di ruang bawah tanah di beberapa bangunan lama sekolah ini. Di samping itu, banyak terjadinya kes histeria, penampakan entiti malam dan siang hari. Terdapat juga salah satu kes di mana salah seorang anggota band sekolah mendakwa telah melihat seorang wanita dan menegur wanita itu sehingga dia dirasuk dan hilang berikutan berlatih hingga lewat malam sebelum sempat dijumpai di atas tangki air. Terdapat lagi satu cerita pada pelajar asrama sekolah ini yang ketika itu berada dalam bilik prep. Dalam bilik itu, dia perasan salah seorang rakannya dengan nama panggilan Mat Pat yang selalunya banyak bercakap. Namun ketika itu dia diam semacam. Maka kawan-kawannya berasa pelik lalu mengambil gambarnya. Selepas itu, rakan-rakannya meneliti semula gambar yang diambilnya tadi. Ini nampak lembaga hitam sedang berdiri di jadi Victoria Institution. Nah, ini kita bahas sedikit ya. Victoria Institution. Jadi kalau aku dengarkan tadi ya, ketika admin dari fakta top 5 Malaysia ya. Betul. Jadi karena itu sekolah tua. Betul. Nah, mungkin faktor salah satunya itu kenapa sekolahnya itu seram ya, berhantu itu karena ya wajar saja karena kan yang namanya tempat sudah tua pasti banyak history, banyak sejarahnya ya, banyak sejarahnya juga ya. Aku kira hanya UiTM saja, ternyata di Victoria Institution ya ada juga. Dan ini satu fakta yang cukup menarik, ternyata Sultan dari Brunei Hassanal Bolkiah lulusan dari Victoria Institution. Lalu ada juga sang legenda bola sepak Malaysia Muhtar Dahari juga tadi
juga pernah bersekolah di dalam Victoria Institution itu. Ini luar biasa sih ya. Tapi terlepas dari itu memang ya kembali lagi namanya sekolah tua. Nah, sekolah tua pasti banyak cerita, banyak history yang pernah terjadi di sana ya, apalagi dalam masa era penjajahan Jepun ya. Nah, itu yang membuat suasananya itu semakin nampak horor itu guys, mungkin ya. Itu betul aja dari Misoncong ini. Aku takut. Aku takut. Hawanya dingin. Oh, dingin. Dinginnya pakai jaket ini, Lanjut lagi ke LCC. Ke LCC ini aku juga pernah ke sana dulu. Masa horor itu tempatnya? Aku juga kurang paham ya, karena setahu aku sih nggak horor setahu aku, karena kan tempatnya kan bagus gitu sih. Ya, tempatnya kan bagus ya kan, masa horor sih? Tapi kita nggak tahu lah, kita lihat aja ya. KLCC menara berkembang internasi ini dikatakan terdapat satu tingkat di mana ia dikosongkan sehingga kini, dan tidak ada nombor untuk ditekan pada tingkat ini kerana tidak ada sesiapa yang dibenarkan pergi ke tingkat ini. Menurut cerita, tingkat ini terpaksa dikosongkan kerana terdapat banyak gangguan mistik. Selain itu, terdapat banyak peristiwa seram berlaku di sini. Antaranya ialah seorang bekas pegawai keselamatan bernama Iswandi di mana dia perlu meronda ke setiap sudut bangunan itu pada waktu malam. Waktu itu dia perlu menaiki lift untuk meronda ke tingkat lain. Sebaik saja melangkah ke dalam lift, terdapat bau wangi seolah-olah ada orang yang telah menaiki lift ini dan meninggalkan bau wangi. Namun ketika itu jam menunjukkan 1 pagi dan bererti lift itu sudah pun dikosongkan untuk beberapa jam. Setelah sampai di suatu tingkat, beliau pun melaksanakan kerjanya dan memasuki semula ke dalam lift. Sewaktu pintu sedang ditutup, beliau ternampak perempuan dia tidak mengendahkannya dan terus menghabiskan rondaannya secepat mungkin. Terdapat lagi kisah seram di mana seorang pekerja wanita HR department yang selalu berada di situ sehingga lewat malam. Dikatakan beliau pernah ternampak Cik Ponti sedang tercegat di luar tingkap sedang melihatnya bekerja. Cik Ponti ini berlaku pada tingkat 14 bangunan kedua KLCC. Terdapat banyak lagi kisah seram pada bangunan ini, namun itu sahaja yang admin mampu ceritakan. Dari kelima-lima tempat ini, bagi admin, pusat memandu di Selangor itu merupakan tempat paling seram kerana 2 orang telah hilang dan satunya dirakam dengan jelas. Ini paling seram memang. Pendapat korang cerita mana paling seram, dan sekiranya terdapat tambahan cerita daripada kelima-lima tempat di atas, boleh tinggalkan cerita itu di ruang komen. Itu sahaja video pada hari ini. Jangan lupa tekan like, subscribe dan share video ini kepada kawan-kawan yang lain. Itu dia tempat terakhir ada di KLCC. Iya, KLCC. Ya kan? Tempatnya begitu megah. Kalau malam itu gemerlap ya, banyak lampu ya kan. Indah, cantik lah tempatnya ya. Tapi kita nggak sangka juga ternyata ada betul, ada satu bilik, bukan satu lantai ya. Ada satu lantai di mana itu pasti dikosongkan ya. Itu horor ternyata. Aku baru tahu ini ya. Dan dari 5 tempat tadi, Misoncong versinya yang mana yang paling seram? Yang itu tadi, yang apa? Pertama tadi ya. Pertama tadi. Memandu tadi. Ya, tempat memandu kereta tadi ya. Itu cukup seram karena ada 2 orang ya. 2 orang belum ditemukan sampai sekarang. Nah, itu yang cukup seram. Mungkin ada pengalaman kawan-kawan di antara tempat nomor 1 sampai 5, mungkin boleh berkongsi di ruang komentar guys ya. Itu oke. Sepertinya itu sudah ya untuk video kita kali ini, cukup membuat kita merinding di Kamis malam Jumat ya. Merinding aku dingin merinding meremang ya, takut. Ini nggak ada apa? Tidak ada jump scare. Tapi itu kalau dia ceritanya itu aku merinding, tanganku dingin merinding. Ini ada kopi panas ini, ada kopi panas. Nggak bisa. Oke, sepertinya cukup sudah guys ya untuk video malam Jumat kali ini ya. Terima kasih untuk kawan-kawan yang sudah tonton video kita dari awal sampai akhir ya. Dan seperti biasanya, kita udah minta maaf belum? Kita minta maaf ya. Kita minta maaf bila ada mungkin kesalahan kita dari kata-kata atau sikap kita ya, dari awal video sampai di akhir video.
Dan jika kawan-kawan ada video yang menarik untuk kita reaction ya, kalian bisa follow atau DM Instagram kita. Betul sekali, follow Instagram kita ya. Kita pamit dulu ya, kita bertemu lagi minggu depan di video Malam Jumat Horor ya. Dan akhirnya saya Cak Lonjong. Saya Miss Lonjong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia. I love you Indonesia. Bye bye Re.